Jälle selline väike , väike video . Et palju meie ümber on sellised tundmatud suurused . Et me ei tea täpselt , mis need on , kuidas need toimivad . Meil on mingi ettekujutus sellest . Umbes väike ettekujutus on , aga üsna vähe . Mingid suured asjad nagu hakkavad juhtuma . ja palju asju , mis nagu arvati , et on tõsi , võib osutuda nagu paremaks , kui arvati . ehk siis tuleb välja , et see maailm on nagu parem koht , kui me arvasime . see on see , mis ma praegu nagu võib-olla näen . ja mina soovin nagu sellist isiklikku arengut . Kass lammutab siin . Ma ei saa nagu teiste eest kõnelda . aga mina soovin enda elus isiklikku arengut , et ma iga päevaga kasvaksin nagu vaimselt ja saaksin paremaks inimeseks . et palju kerkib üles sellist hirmu ja viha onju . ja mille kohta me ei taha teada , aga mille kohta õnneks nagu selgub juba natuke , et mis see hirm ja viha on , et see . Nemad nagu tulid sealt Orioni vöö kaudu . ja siis nemad on nagu uustulnukad siin planeedil üsna nagu kõrgetel kohtadel mingi aususe tõttu või ma ei tea , mille tõttu . ja siis nemad nagu , neil on hästi tugevad oma ideed nagu , et mis võiks kõik saada nagu selle planeedil , ma ei tea , poliitilistes süsteemides ja kõik nagu võiks muutuda onju nende järgi . ja need , aga nad nagu on sageli nagu siuksed , noh , ma ei tea , sõjakad natuke või . ja siis nad ikka tahavad seda suurt poliitilist muutust teha , aga siis nad ikka ei saa seda . sest nad on nagu sellised , olegi nüüd nendes Orioni omadused , et nad nagu võitlevad nagu kõige vastu , kõige maailma vastu onju . ja siis noh , see teeb neil nagu elu raskeks , et ütleme , oli nõukogude aeg , siis nad võitlesid kogu selle süsteemi vastu ja nüüd on Eesti aeg , siis nad võitlevad jälle kogu selle süsteemi vastu ja et nad nagu , nad ei poolda mitte midagi onju . ja nad nagu siuksed nagu nihilistid natuke , millest on kahju , et mis ikka ravib seda , on see usk jumalasse , kuidas inimene on mõeldud , on usklikuks on inimene mõeldud onju . no ja see selleks , no teised , nemad vähemalt nagu need suudavad mingi grupi leida onju , kuhu nad sobivad et ja siis sealtkaudu kuidagi saavad ikka edasi onju , ma loodan . jah , muidu siuke pime raev võib teinekord olla täitsa kohutav onju . ja hirm ja viha ja . aga no kuhugi me peaks nagu jõudma , mina soovin isiklikult areneda iga päev oma isiklikus elus onju . ja palju on ja erinevaid inimesi , kellel on täiesti erinevad tahtmised , erinevad soovid onju . ja palju on siukseid suuri sündmusi tulekul . mida kõik tahavad , kõik ootavad , et need suured sündmused juba tuleks onju .
et noh , see elu siin planeedil , see ei saa jätkuda nagu nii , nagu see on jätkunud vanaviisi on ju . et siin peab nagu juhtuma positiivne sündmus , siin peab juhtuma nagu positiivne lahendus on ju . ja palju on olnud sihukest nähtamatut sõda või sellist vaenu nagu üksteise vahel , mis on olnud peidetud ja varjatud ja nüüd see nagu tuleb ilmsiks on ju , et ahaa , see asub seal , see koll asub seal on ju , see tume koll asub seal on ju , ta tahab umbes seda on ju . ja siis me saame nagu minna edasi , nii et on hästi vara veel . aga me saame nagu natuke aidata , natuke aru on ju . ja mina tahaks nagu võib-olla vaimselt aidata teisi . mulle meeldib , kui ma saan olla vaimselt nagu mingi teadmistega kasulik või midagi sellist on ju . see mulle meeldib . eks ongi see oma tee leidmine on nagu raske natuke , et see on kogemuslik ja meil ei ole kõiki vastuseid ja siis me järjest proovime läbi nagu eri asju ja kas nii saab , äkki saab nii on ju hoopis . aga noh , liiga tume hirmus see vihane praegu , liiga sihuke . kogu aeg see koll on nagu õhus . sihuke hirmu ja vihalained ja riiud , tülid on ju  eks sihuke pere , no mõne jaoks pere tähendab sellist õnnelikku harmooniat ja teise jaoks pere tähendab sihukest sõjavälja või kus on nagu pidev tüli ja . ja nagu koguduses öeldi , et kus on pidev tüli ja riid ja lahinguväli kodus , et seal võib tekkida see depressioon on ju . see on täiesti tõsi . depressioon tekibki ju mingi tüli või riiu tõttu on ju . või mingi tohutu ületamatu vastuseisu tõttu , millega me ei saa hakkama ja siis langeb jah masendusse on ju , et see on üle meie jõu , üle meie võimete on ju see . ja see olukord on nii kehv ja me mäletame nagu , meil on see mälu , hingemälu olemas . me mäletame paremat olukorda , aga me ei saa nagu sinna tagasi seda olukorda . et me oleme nagu kinni või lõksus kuskil halvas olukorras , mida me ei saa tagasi heaks on ju . ja see põhjustab seda depressiooni ja tüli on ju . et seda on hästi palju siin planeedil on ju . No, miks inimesed ei võiks omavahel nagu hästi läbi saada või ? et kõik see uskumuste süsteemid ja kõik see on ju . kõik tahavad nagu mingit oma agendat on ju . nojah . ja kui me ületame neid raskusi nagu joogapill , et me saame nagu järjest paremateks , järjest tugevamateks , järjest osavamateks , siis me nagu seda halba energiat nagu järjest lahendame , onju . me saame järjest paremini aidata , me saame järjest oskuslikumalt aidata , onju . et just see isiklik areng panna nagu esiplaanile , et Jumal on isik on ju ja me tahame olla täiuslikud isikud ja siis võtta need täiuslikud eeskujud eeskujudeks ja proovida nagu saada järjest paremaks , järjest noh , järjest kõneosavamateks , sõnaosavamateks on ju . järjest abivalmimateks , järjest armastavamateks on ju . et kuidas seda nagu endas arendada on ju  no ma ei taha enam ropendada või ma ei taha enam kurja vanduda või ma tahan nagu vallata oma kõnet ja neid kõrgemaid toone ka on ju , et ma oskan oma kõnega järjest parema reaalsust luua on ju . ja see on minu sooviks . aitäh .